Bydd awyn testyn o'r epistol Paul at y Rhufeiniaid, Rwythfed benod ac adnodau 38 a 39. Rhufeiniaid 8, 38, 39. Cynnes y mae'n ddiogel gennyf, na all, nac angau, nac einioes, na cyngylion, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau ddyfod, nac uchder, na dymder, nac un creadur arall, ein gwahanu'n ioddiwr gariad Duw yr hwn sydd yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Nawr mae neges yma i bob un ohono ni, beth bynnag ein cyflwr. Mae'r adnodau yma sydd gan Paul yn mynd i fod yn galondyd i'r Cristion ac hefyd yn her yn hwb i'r anghredadyn hefyd. Yn sicr yr oedd Paul wedi gwynebu anawsterau diri yn ei fywyd fel Cristion. Falle bod ni'n teimlo ar y degau mae pethau'n anodd, neu bod amgylchiadau nad ydynt yn edrych yn addawol iawn ac pob math o rwystrau ni'n gallu meddwl, ond pan ych chi'n cymharu yr hyn yr oedd Paul wedi ei wynebu a sut nath e ymdopi a sut y safodd e a parhau yn ffyddlon i'r diwedd, mae yn gwneud i ni sylweddoli, wel, efallai nad oes na le o gwbl gyda ni i gwyno. Ac eto, mae bob un o'r anawsterau yma, beth bynnag yw ein anawsterau ni, maen nhw dal yn anawsterau yn dydynt, ac yn dal yn achosi trafferth ac yn broblem. Ac efallai bod ni ddim yn dod yn agos at y trealon o'r oedd Paul yn ei wynebu, ac eto mae un o'r trealon yma dal yn gallu bod yn achos o bryder i'r unigolyn. Ac eto, yr oedd Paul mor gadarn, yr oedd ganddo'r fath hyder a chadernid, nid yn ei allu hunan, ond roedd ganddo'r fath hyder. A pan ni'n ystyried yr adnodau yma, na ddallen adnod 35 a 36, a meddyliwch bod rhywun yn gallu bod mor bendant ac mor sicr ar ôl rhain. Adnod 35, pwy yn gwahanan i oddiwrth gariad Crist, a'i gorthrymder, neu ing, neu ymlyd, neu newyn, neu noethni, neu yn bydrwydd, neu gleddyf, megis y mae'n ysgrifenedig, dy fwy'n di yr ydys yn ein lladd ni ar hyd y dydd, cyfrifwyd ni fel defaid i'r lladdfa. Ac am restr yw hynny. I ni yn aml yn cael ein llorio pan ni'n clywed bod rhywun wedi dweud rhywbeth cas amdano ni. A bod yna rhyw sion yn mynd o gwmpas ac mae'n ein llorio ni. Ac eto i gyd mae Paul yn dweud, mae e'n sefyll yn gadarn, a mae'n dweud, pwy sydd yn gallu gwahanu ni o gariad Crist? A mae'n rhestru'r pethau, mae gorthrymder, ing, ymlyd, newid, noethni, yn bydrwydd, cleddyf, ac am restr. Ac yn sicr fe ddath e wyneb yn wyneb a phob math o dreialon. Yr oedd Paul hefyd ar flaen y gad. Ac yr oedd e yn sefyll dros Grist ar flaen y gad. Yr oedd e, allu gellir dweud, hyd yn oed yn gwynebu mwy na'r arferol, na'r mwyafrif o bobl. Yr oedd e'n sefyll ac yn cyhoeddi gair Duw yn ffyddlon heb cyfaddawdi mewn unrhyw ffordd. Ac felly chi gweld adnod 37. Eithir yn y pethau hyn oll, yr ydym yn fwy na choncwerwyr. Ac yna mae dweud sut mae hwnna'n bosib trwy'r hwn a'n carod ni. Mae Paul yn dweud ei fod yn fwy na choncwerwyr. Mae ni'n gallu cael y sicrwydd na'r cadernid yna, beth bynnag a ddaw ar ein traws ni. Dyna beth mae gair Duw yn dweud. Nawr wrth gwrs ni'n gallu dweud, wel, mae sefyllfa fi yn unigryw. Mae'n wahanol i bawb arall, ac efallai bod yn anodd ar yr degau. Ond mae wastad yn werth ond diwe, i ni fynd nôl i weld ar sail beth i ni'n honni bod yn Gristnogion. A pha gadernid y mae'r adnodau yma fod i roed i ni, os i ni yng Nghrist, beth mae hwnna'n ei olygu? Pa mor ddiogel ydyn ni? Pa mor saff i ni? Sut ni'n gallu gwynebu fori, heb sôn am yr wythnosau'r misoedd a'r blynyddoedd sydd o'n blaen ni. Yn sicr, ni all unrhyw grefydd arall ddod yn agos at y fath gadernid y sicrwydd. Nawr, ni'n gwybod, i ni'n clywed am crefyddau eraill ac i ni'n clywed am ferthyron, pobl sy'n fodlon marw dros eu crefydd. Ond mae yna elfen o drais ond oes na. Lle maen nhw'n dod â niwed i eraill, a lladd eraill efallai. A yn y gobeith o cael rhyw addewidion diri wedyn ni, a gellir dweud, wel, maen nhw'n eitha sicr a ffendant. Ia, mae yna elfen fyna o gysineb a thrais a chreulondeb.
Ond fan hyn, pan ni'n clywed yr rhestr yma a'r fath gadernid, ac eto I gyd, mae'n llawn cariad a gras a thrigaredd. A does neb, does dim crefydd yn dod yn agos at hyn. Dyma I chi sicrwydd sydd i'w gael yn yr ysglythyr, yn yr efengil yn unig. Ni all un sydd yn llwyr yn y byd siarad fel hyn. Does y rhai sydd yn mynd i unrhyw grefydd, ddim yn mynd I gapel o neu lle o addoled o unrhyw fath. Dydyn nhw'n sicr ddim yn gallu siarad gyda'r fath sicrwydd. I ddweud y gwir, yr hyn gan amla sydd yn digwydd. Ewch chi i'r cartrefi'r hen bobl a feddwch chi ar ei draws e, fe welwch chi. Chwerw der yn aml. Pan mae'r corff yn methu ac yn heneiddio. A does dim pwrpas. A does dim sicrwydd, does dim addewid. Ac felly, chi gallu gweld chi gallu gweld yn y byd, maen nhw'n llawn clochtar tra fod popeth yn mynd yn iawn. Ond pan mae'r problemau, mae'r gorthrymder ac ac ymlid a newyn a noethni ac enbydrwydd neu gleddyf hyd yn oed, yna does dim y fath sicrwydd ac mae'r ofn neu falle chwerwder. Ond nid felly'r Cristion yn ôl gair Duw. Am ryfeddod yn wyneb holl wrth wynebiad o bob cyfeiriad y gall y Cristion siarad fel hyn. Mae e'n rhyfeddol, dwi ddim yn gwneud synwyr ddynol, dwi ddim yn gwneud synwyr, ond mae e yma ac I ni wedi weld e. Ac mae hyn I bawb sydd yng Nghrist. Mae'r addewid yma I bawb sydd yng Nghrist. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar Cariad y Tadl, yn ail cadernid y Cristion, ac yna'n olaf cyflwr eich enaid. Wel, yn gyntaf, Cariad y Tadl. Gwrandewch ar hwn, mae hwn I gyd, dim ond yn bosib oherwydd un peth. Ac I ni'n gweld fan hyn. Canis y mae'n ddiogel, mae'n sicr, mae'n bendant. Mae'n ddiogel gennyf, na all, nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau iddyfod, nac uchder, na dyfnder, nac un creadur arall ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw. Yr hwn sydd yng Nghrist Iesu'n Arglwydd. Dyna'r sail. Dyma pam y mae'r Cristion yn gallu bod mor hyderus. Dwi ddim yn gwneud synwyr ar unrhyw lefel arall. I ddweud y gwir, dwi'n yn bosib ar unrhyw lefel arall, ond mae'r cyfan ar sail cariad Duw yng Nghrist Iesu. Dyna yw popeth. Mae'n gwybod ei fod yn ddiogel beth bynnag ydw. Dyma beth mae Paul yn dweud, os dewch chi a chleddyf ar fy nhawsi, fe fyddai'n ddiogel yng Nghrist, oherwydd cariad Duw tuag ata fi yng Nghrist Iesu. Dyna beth mae'n dweud. Os dewch chi ar cleddyf, os dewch chi ag unrhyw beth, pa bynnag amgylchiadau, mae'n dweud, pa bynnag ymosodiadau, fe fyddai'n ddiogel yng Nghrist. Nawr, wrth gwrs, mae yna gymaint o athrawiaethau trwy gydol gair Duw sydd yn datgan yr un neges, yr un cadernid, y sicrwydd o ddiogelwch tragwyddol y Cristion. Mae e drwy gydol yr ysgrythyr. Ond am bwysles sydd fan hyn, sy'n amser dyn ni fynd ar drywydd yr holl gyfeiriadau eraill sydd yng ngair Duw o'r dechrau'r diwedd fod na sicrwydd cadernid tragwyddol i'r Cristion. Beth bynnag adaw. A mae'r addewidion yn dweud, unwaith chi yng Nghrist am byth. A mae yna yn diwe. Does dim damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist. Beth bynnag yw ei methiannau ar ôl dod yn Cristion. I ni dal yng Nghrist. Mae'r adnod yna. Ond am ddadl sydd fan hyn, am bwyslais, mae'r cyfan oherwydd cariad Duw tuag atom. Mae ei holl briodoleddau yn anfeidrol, ond pan ni'n ystyried person Duw ac yn meddwl am ei briodoleddau fe, maen nhw'n anfeidrol. Ni ellir ei mesur nhw. Beth yw'r, fi'n dyfynnu'n aml, yr emyn, yr gan i ni'n canu gyda plant yn yr ysgol, beth yw mesur glas yn nen? Beth yw maint y ser uwch ben? A beth mae hwnna gyd yn dweud wrthyn ni? Blentyn bach mor fawr yw Duw. Pan i chi'n meddwl am yr awyr, a ser, a'r lleiad, a'r hael, a'r bydysawd, a chi'n mynd allan ac allan, a chi ddim yn dod i ddiwedd nag eich wastad yn ddryswch i fi, os bys y roced yn mynd allan i'r gofod, ac yn mynd mewn llun y syth os yw'n bosib, dwi'n gwybod os yw'n bosib, ond petai roced yn gallu mynd lan a lan a lan, a cario ymlaen am ddegawd. A cario ymlaen am ddegawd arall. Ble mae'r diwedd yn dod?
Ble mae'r diwedd y gofod, ac mae pobl yn dweud rhyw dwllti, ond ble mae'r diwedd y twll yna, a ble mae'r dwyrain o'r gorllewin a'r de o'r gogledd, ble mae e? Os ewch chi ymlaen, dydy meddyliau ni ddim yn gallu meddwl am y fath beth, ond be mae'n dweud wrthyn ni, blentyn bach mor fawr yw Duw. Does dim modd mesur mawredd Duw, na mesur ei gariad e, ei drigaredd e. Chi ddim yn gallu mesur e. Dyna beth mae Beibl yn dysgu. Be mae'n dweud yw, ni ellir gwella unrhyw un o briodoleddau Duw. Meddyliwch am unrhyw beth sydd yn wir am Dduw, a does dim modd gwella, a does dim modd i fesur. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Mae'r emyn, fyddwn ni'n ei ganu siwr o fod nes ymlaen, dyma gariad fel y moroedd. Nawr, mae'n ddigon i ni feddwl am y môr, anghofiwch am y bydysawd, mae hwnna jyst yn drysu ni'n llwyr. O ran y moroedd, mae hwnna'n ddigon mawr yn diwe. Pan ych chi'n meddwl am y milltiroedd a'r filltiroedd o fôr sy'n yna. Chi'n bod, yr rhaglen yna dwi'n hoffi gwylio sydd yn pobl yn achub, pobl ar y môr, maen nhw'n dweud i rywun fynd ar un o'r byrddau yma, maen nhw'n gallu padlo. A maen nhw wedi cael ei dal gan y cwrent a mynd yn y mas, a maen nhw'n dweud oedd e mor beryglus eithon nhw filltir allan o'r trath. Milltir, chi'n gallu gweld nhw. A ddi bywydau nhw mewn peryg, ac os nad oedd na rhywun wedi gweld nhw, doedd dim gobaith yn nhw. Byddwn nhw'n mynd mas 2 filltir. Ni oedd mas 2 filltir, does dim gobaith gan y bad achub i'w ffeindio nhw. Mae'r môr mor fawr. Ond beth nhw'n mynd 100 milltir allan i'r môr? Ac yna, os ych chi'n meddwl pa mor bell lawr yr ewch chi, dwi ddim yn siŵr beth yw'r dymder y môr, ond mae e'n bell. Mae'n ofnadw o ddwfn. Ond i ni o leia yn gallu mesur y môr. Ac i ni, pan ni'n meddwl am y gofod, wel ni'n methu un o'n meddwl yn dechrau mesur y gofod, ond beth ni'n gallu dweud yw hyn, mae'n amhosib mesur cariad Duw. Dyma gariad fel y moroedd, ond mae'n fwy na'r moroedd, yn diwe. Dyma gariad fel y bydysawd, ond mae'n fwy na'r bydysawd. Dyma gariad sydd ddim yn bosib ei fesur. I Dduw ein caru, iddo ein dewis pan nad oedd dim byd amdano ni i'w denu ni tuag ato fe. Dyna'r rhyfeddod. Doedd dim byd amdano ni. Doedd dim heiddiant o gwbl yn am ni. Ac felly wrth i Dduw i edrych ar ni ac yn gwybod yr hyn yr oeddwn ni'n mynd i fod cyn i'r byd cael ei lunio, oedd yn gwybod beth oedd y dyn yn mynd i fod fel, oedd yn gwybod beth oedd ni'n mynd i fod fel cyn i'r byd cael ei greu, oedd yn gwybod sut bydd problemau fydden ni'n achosi i fi fy hunan ac i bobl eraill, oedd yn gwybod y siomedigaethau fydden ni'n neud, ymsom dan o chi, oedd yn gwybod cyn i'r byd cael ei lunio sut un o'n ni'n mynd i fod. Oedd yn gwybod yn bob un adeg fydden ni'n hunanol ac yn colli tymer. Oedd yn gwybod y cyfan. Ac eto fi oedd y dal i caru ni ac i drefnu byddai fab yn dod i'r byd. Dyna gariad fel y moroedd. Mae mor fawr fe oedd yn gwybod y cyfan ac eto dal darparu ffordd o achubiaeth. Dyma i chi ddisgrifiad o gariad Duw. Nad yw yn bosib i fesur e. Am gariad y drindod, fi newydd y fyny, cyn llydio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael lloer na ser uwchben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig eog ddyn, yn gwybod beth oedd i ddod. Ond fe wnaethon nhw ar sail dim byd o'n heiddiant ni, fe drefnodd y drindod yn ei cariad, ffordd i achub dyn, ac am ffordd, am gariad. Bydde neb dynol wedi gallu dod i fyny ar fath gynllun. Yr oedd yn gynllun anhygoel, bydde neb wedi ystyried hynny. Fe ffordd bydde dynion yn meddwl yn ffordd mwy creulon ac yn dewis y dethol pobl sy'n dda, pobl sy'n llwyddo. I ni'n fyd anhygoel yn dydyn ni. I ni'n hoffi dathlu llwyddiannau pobl a i dyrchafu nhw fel, edrychwch pa mor dda i chi. I ni'n rhoi serenog i'r rhai yn yr ysgol sydd yn athrylydd. I ni'n rhoi medalau air i bawb. Edrychwch pa mor wych i chi gymryd gwell a pawb arall ac yn neud i bawb arall teimlo fel bod chi'n teimlo o fethiant. Ond maen nhw mor dda, maen nhw mor glyfar, maen nhw mor fathemategol, maen nhw mor dda gyda gwyddoniaeth, maen nhw'n mor dda yn cico pêl, maen nhw mor dda yn popeth arall, ac i ni hoffi dyrchafu. Dim ond rai bach sydd yn cyrraedd y nod. Ond am ddisgrifiad sydd fan hyn, am gariad ti gael drai fel ni, rai sy'n methu, dro'r o tro. Cynnes felly y caro Duw y byd. A dyma i chi y ffordd y caro Duw y byd, fel yr rhoddodd e fe ei unig anedig fab,
Fel na choller pwy bynnag y gredo yn ef, ond caffael ohono fywyd tragweddol am gariad, I drefnu ffordd I achub dyn trwy ei fab, yn gwybod y dioddef byddai yn ei wynebu mwyn talu'r pris. Oedd Crist yn gwybod, y Duw y Tad yn gwybod, fe drefno Duw y Tad a chybiau dyn. Dyma cydernid y Cristion cyn i'r byd cael ei greu. Fe drefno Duw y Tad gyda'r mab a'r ysbryd glân. Fe gafon nhw'r cyfarfod yma a fe drefno nhw ffordd, ond roedd yr ffordd yn anodd i'r Tad, allwch chi ddweud. Roedd rhaid i'r Tad gosbi yn gyntaf anfon ei fab I fyd fel hon, I fyd fel yn ei gysau ac am ei ladd. Ond roedd Duw y Tad yn dweud, dwi'n mynd I dy anfon di'r fyd fel hon, ond dwi'n mynd I ben y cyfan, dwi'n mynd I dy gosbi di. Hyn sy'n gyfwerth ac effern I fy holl blant. Ac dyma oedd y cariad, yr oedd Duw y Tad yn fodlon anfon I fab. Ond dyma cariad gan y mab, yr oedd e'n fodlon dod. A dioddef y fath dioddefiadau troson ni ar cyfan yn agor ffordd. Fel y byddwn ni'n cael bywyd trygwyddol, fel na choller pwy bynnag a gredo yn ef, ac yna fydd yr ysbryd glân yn ei gariad yn dod, ac yn plannu'r hadau yna o sancteiddrwydd a bywyd. Arwain enaid at droed y groes. Wel, am gynllun. Mae mor wahanol I unrhyw gynllun mae'r byd yn mynd I ddod lan gydag e. Mae'r byd yn dod mor fyr o hwn. Mae'r byd mor llawn I clochtar am y rhai sydd yn anhygoel. Ond dim lot ots am y gweddill ohono ni. Ond mae Duw y Tad wedi darparu ffordd at gyfer pobl fel fi a chi. Falle sydd ddim yn llwyddiannus. Ond mae beth sy'n anhygoel, mae'n darparu fe ar gyfer y llwyddiannus hefyd. Mae'n dweud, dewch ata fi, pwy bynnag I chi. Ac I Grist ddod o'i wir fodd. Gam fywyd bu Crist fyw. Oedd Iesu Grist yn gwybod bydde fe'n gorfod dod I fyd fel hon, ond bydde fe yn gosod ei hun o dan y tad, o dan y gyfraith, ac yn ei gadw fel ein cynrychiolydd I ni, fe ddath ei gadw'r gyfraith I fi. Ac yna fe garlamodd ei galfaria, ac yno fe ddioddefodd fath gosb. Ac fe wisgodd goron yna o thrain, ein mwyn ni, mwyn cymryd ein cosb oddi arnom, mwyn golchi yr enaid yn lan, yn wynach na'r era. Mae'r feddylfryd yna, ni wedi mynd dros hwnna o'r blaen, ond mae'n feddylfryd anhygoel yn wynach na'r era. Am ddarlun. Mae hwnna rhyw byrdeb na ellir meddwl amdano. Ac eto mae'n dod mor fyr yn diwedd. Mae'n calonau ni yn lanach ac yn wynach na beth yw'r eira pa mae ar ei ore. Dyna pa mor lan I ni. Mae'n anhygoel I feddwl. Dwi ddim yn gwneud synwyr I ni. Pan I ni bore yma, falle di deffro, falle ddim yn iawn, ac yna pnawn ac yna heno yma, ac beth o'n I fel wythnos diwetha. Ac I ni'n meddwl, I ni'n siomi'n hunan heb sôn am pobl eraill, ac I ni'n meddwl mae pechodau ni'n eog o'n nhw'n dydd ar ôl dydd fel Cristnogion hyd yn oed. Ac i'n meddwl bod ni sydd yng Nghrist, dyma'r addewid, I ni sydd yng Nghrist, achos be mae Duw wedi wneud ein mwyn ni, anfon ei fab, oedd ei fab wedi dod a wedi wneud y cyfan, be mae'n dweud wrthyn ni, mae trwy ei fywyd a'i farwolaeth wedi wneud yn bosib I ni cael ein golchi mor lan bod ni hyd yn oed yn ymddangos yn fwy pur ac fwy gwyn ar era. Hynny yw perffaith yw'r Cristion yng Nghrist. Wrth gwrs, I ni ddim yn berffaith. I ni dal yn bechaduriaid yn y cnawd, ond yng ngolwg y tad y mae perffaithrwydd Crist yn gorchuddio ni'n llwyr. Ac o ran safle, dyma sy'n rhoi'r hyder a'r cydernid I Paul, o ran ein safle ni ellir gwella'r y peth. I ni'n barod yn berffaith yng Nghrist. Dyna'r addewid trwy'r ysgrythyr. Dyna sut oedd y mawrion yr ysgrythyr dros y blynyddoedd gallu dioddef y fath erchyllterau yw bod nhw'n gwybod yng Nghrist dwi'n saff I tragwyddoldeb. Pan ni'n ystyried beth sy'n wir amdano ni nawr. Ac falle rhywun sydd yn ceisio neu'n gwrando heb ddod at Grist ac yn meddwl am eich cyflwr trienus pechadurus. A meddwl am y gylyniaeth sydd gan y pechadur tuag at Dduw. Y gogwydd sydd yn ei natur trwy'r amser tuag at bechod. Ac hyn oll. Dyma'r addewid I Dduw y Tad drefnu ffordd. A byddwn ni'n cael ein mabwysiadu yn rhan o'i deulu ef.
yn rhan o'i deyrnas ef. Dyna'r addewid. Mae Duw yn ei gariad trwy Grist wedi peri fod yn bosib bod ni yn cael ei mabwysiadu yn blant i Dduw. Dyna i chi'r addewid. Yng Nghrist, felly, ni'n etifeddion. Os ni'n rhan o'i deulu fe, ni'n etifeddion. Ac am etifeddiaeth sydd gan y Cristion, meddyliwch hyn, 1414. Dyma'r etifeddiaeth sydd i'r Cristion. Dyma'r cadernid i etifeddiaeth anllygredig a dihalogedig a diddiflanedig ac yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Am rhestr sydd yma heddi. Yn Rhufeiniaid ac yna yn Pedr. Am rhestr, mae'n etifeddiaeth ni, unwaith i ni'n dod at Grist ac yn derbyn iachawdwriaeth yng Nghrist, yr hyn mae'r Duw y Tad wedi drefnu yn ei gariad ef, mae wedi darparu hyn, mae wedi peri fod yn bosib i'r Cristion nawr cael etifeddiaeth. Mae hwn ganddo ni nawr yn eiddo i ni nawr, ond ni'n gwybod bod ei ddod yn fwy yn ei lawnder, ond pam etifeddiaeth gyda chi, chi'n gwybod bod yn rhan ohono fe nawr. Ac mae'r etifeddiaeth yma'n anllygredig. Does dim modd i ddim byd niweidio'r etifeddiaeth. Pan chi'n meddwl am etifeddiaeth ddynol, a falle bod rhywun yn mynd i adael rhywun o'r plant, rhywbeth arian mawr, ac yna mae rhyw broblem yn y banc. Neu'r catref. Falle bydd gwerth adeiladau yn syrthio am nhw werth dim. Falle. Falle daw ryfel. Ac yna dyw adeiladau yn werth dim byd, a felly mae'r etifeddiaeth yn ddim byd. A beth o'n nhw'n disgwyl, falle y plant yn disgwyl cael rhyw etifeddiaeth o rywfaint, ond mae di mynd, ble mae di mynd? A sef yn gwybod, mae di diflannu, mae'r addewid wedi mynd, ond oedd y bwriad yna, ond dwi ddim felly yn yr ysgrythyr, mae'r etifeddiaeth i'r Cristion, unwaith i ni yng Nghrist, dwi ddim yn bosib, achos nid yw person Duw yn gallu caniatáu'r beth. Mae gariad yn anfeidrol, ni ellir ei fesur ac felly mae gadernid hefyd, mae sicrwydd mae popeth am ei person yn golygu na all yr etifeddiaeth lygru. Felly mae mor sicr. Does dim, a dyma beth sy'n anhygoel, does dim byd o hyn yn ddibynnol arnom ni. Does dim byd yn ddibynnol ar ein cariad ni, ein gweithredoedd ni, ein gallu ni, dim byd o gwbl. Mae hyn oll ar sail cariad Duw y Tad, yr Mab a'r Ysbryd Glân. Dyna beth mae Paul yn dweud. Be mae Paul yn dweud, dwi'n gallu gwynebu unrhyw beth o'r pethau yma, achos dyn nhw ddim yn mynd i amharu ar fy safle yng Nghrist. Falle bydd yn amharu a sut ydych chi'n teimlo. Byddwch chi'n teimlo poen corfforol, mae hwnna'n sicr, petai'r gleddif yn dod, mi fyddwch chi'n teimlo'r boen corfforol. Nawr wrth gwrs, fe all Duw leddfu'r boen yna, ond tybio ni, fydd yna rhywfaint o elfen o ymwybyddiaeth beth sy'n digwydd, fydd yr rhai oedd yn cael ei llosgi yn fyw, ond oedd Duw yn dod yn agos at nhw, ond yn arwain i fyny hyd yn oed o waith, achos o'n nhw'n gwybod beth oedd o'i blaen nhw, ond oedd rheini, oedd Duw yn dod yr o'i nerth iddyn nhw, yn gwybod i ni yng Nghrist, ac os ych chi'n mynd i ladd y corff, mewn eiliad bach, fyddai yn y nefoedd, a fyddai gyda fy ngwaredwr, ac felly mae Duw yn rhoid y nerth, mae'n rhoid y gras i wynebu treialon, ond hyd yn oed pan dyw'r treialon heb ddod eto, dyma'r addewid i'r Cristion, mae mor sicr, mae iachawdwriaeth mor gadarn, pam? Achos cariad Duw y Tad yng Nghrist. Mae gyda chi symud ymlaen. Beth yw cadernid y Cristion? Achos cadernid yw hwn, cynnes mae'n ddiogel gennyf, na all nac angau. Be mae'n dweud yw marwolaeth, angau, ddim yn mynd i gyffwrdd a fy iachawdwriaeth i. Na all nac angau, nac einioes, nac angylio, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau ddyfod, nac uchder, na dymder, nac un creadur arall, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu'n harglwydd am restr. A be mae'n dweud yw, mae'n ddiogel gennyf. Mae'n gallu edrych ar bobl, mae'n dweud, dwi'n siŵr o hwn. Dwi'n sicr o hwn. Hynny yw, dwi wedi fy mherswadio yn llwyr. Dydw i ddim yn mynd i cael fy symud. Dwi ddim yn mynd i cael fy ysgwyd hyd yn oed. Ni all ddim byd tynnu oddi arno bendithion sydd yng Nghrist Iesu. Dyna be mae'n dweud. Unwaith eto, falle bydd adegau, bydd yn teimlo felly, a falle daw rhyw ofnau naturiol, ond be mae'n dweud yw, does dim byd yn mynd i amharu ar fy safle fi
yng Nghrist. Ac o'r oedd Paul wedi wynebu hyn oll gellir ei wynebu. Ac eto roedd yn sicr o ran ei dystiolaeth personol, oedd e'n gwybod unwaith yng Nghrist, yna yr oedd yng Nghrist hyd tragwyddoldeb. Does dim gallu'n gwahanu. Mae'n dweud, does dim byd yn mynd i fy ngwahanu fi oddi wrth fy niw, fy ngwaredwr. Dim byd. Dim o gwbl am restr. Am berthynas. Pan ych chi'n meddwl heddi am briodas, a pan mae pobl yn sôn, mae mor dris yn diwedd, pan ych chi'n clywed am bobl sy'n priodi heddi, a'r holl filoedd maen nhw'n gwario. A gan amlach, chi'n gwybod, dyn nhw ddim yn mynd i bara mwy na 5 mlynedd. Gan amlach, dwi'n yn siŵr beth yw'r ystadegau nawr, ond maen nhw'n dorcalonus yn dyn nhw. A chi'n gweld yr rhagrydd y peth, maen nhw'n sôn am gariad, maen nhw'n sôn am bob math o bethau, rhomantaidd ac yn y blaen, a maen nhw'n gwneud popeth yn dyn nhw. Maen nhw'n chwilio am yr adeilad capel mwyaf sblenydd, falle un gwledig efallai. Ac yna maen nhw'n chwilio am y lle mwyaf romantus ar gyfer y wledd, y brecwas priodas, a maen nhw eisiau'r bwyd gorau. A beth sy'n mor drist yw, mae yna lot o feddwi yn does, a mae yna lot o ddawnsio, a partion, a pob math o bandiau, maen nhw'n chwarae, maen nhw'n pawb. Erbyn diwedd y dydd, mae penetos ofnadwy, maen nhw wedi gwario, dwi'n yn siŵr beth yw'r cyfartaledd nawr. Ond beth sy'n drist yw, chi'n clywed nhw'n neud ei addewidion, addunedau i'w gilydd. Ac erbyn hyn, maen nhw'n neud ysgrifennu rai hunan. Ond ond ydyw e'n wir. Ceir elfen ym mhob priodas modern tybu ni yn ei perthynas. Beth ni'n siarad yn nhw, mae yna rhywle. Mae yna rhyw fath o opsiwn o ysgariad yna rhywle. Mae'r opsiwn yna nawr. Does dim y disgwyl. Maen nhw'n meddwl, wel, fyddai gyda hon neu hwn am gyfnod. Yn yr addewidion, fyddai gyda fy ngwraig am gyfnod o leia. Y bwriad yw, tan byddai'n marw, ond i ni ddim yn gwybod beth sy'n rownd y gornel nag i ni. Falle welai rwy'n gwell. Falle bydd ni'n cwryla. Falle bydd hyn, falle bydd llall. A chi'n gweld yn y trefniadau cyfreithiol, falle bod un gyda tîm barod a llall gyda tîm arall, falle bod nhw'n cadw nhw yn enwau gilydd. Ar wahân. Rhag ofn. Dwi wedi clywed e cael ei ddweud. Maen nhw wedi gwneud rhag ofn. Achos chi ddim yn gwybod os fi'n ysgariad, mae'n lot yn haws yn diwedd. Mae'n lot yn haws. Os daw ysgariad, fe na fi dim eisiau mynd trwy'r trafferth o dweud pwy sy'n bu'r tîm a pwy sy'n bu'r tîm. Cadw ni'r tîm a ni'n renti fe mas am gyfnod, ond cadw fe'n denw di a cadw fe fan hyn. A beth am cael cyfrif banc ar wahân. A gei di cyfrif banc a i cyfrif banc. A wedyn, falle bod yna reswm ariannol gwell am hynny. Ond mae yna rhyw elfen. Ni erioed i wneud, cael yr un cyfrif banc, mae'r arian sy'n mynd mewn yw'r neiddo i'r ddoi. Ond mae yna rhyw elfen, fi wedi clywed e cael ei ddweud, bod yna rhyw opsiwn, rhag ofn y bydd ysgariad ymhen 10 mlynedd efallai. Mae'n mynd i wneud y lot yn haws i ni'n doi ar plant os oes na blant. Bron iawn y feddylfryd yw, rhaid meddwl ymlaen. Dim syndod bod o wlad yn y fath gyflwr. Chwa beth, does dim byd tebyg yn y berthynas rhwng Duw a'i blant. Does dim byd tebyg rhwng Iesu Grist, y berthynas sydd â Iesu Grist a ni. Nid oes ysgariad yn bosib, dwi'n yn bodoli. Dwi ddim yn ystyriaeth. Nid yw Duw y Tad wedi dod â ddewidion anfon ei fab Iesu Grist i'r byd a wedi dweud, dwi wedi gwneud hyn, ond rhag ofn fydd fy mhlant yn gadael fi lawr. Rhag ofn y fydd y Cristion yn anffyddlon ac yn mynd i'r byd. Rhag ofn byddwn dechrau amau fi ac yn cwestiynu ac yn gwrando ar y gwyddonwyr. Fe na i ddod ar ryw sgrifen fach yn yr peth cyfreithiol ac yn dweud, fe gewn ni ysgariad a fe na i adael nhw fod. Na, does dim i fa. Be mae Duw y Tad yn dweud, dyw e ddim yn bosib cael ysgariad unwaith i ni'n dod yng Nghrist. Dyw e ddim yn bodoli, dyw e ddim yn bosib. Pam? Achos bod cariad Duw y Tad mor fawr. Mae ei gariad e'n well nag unrhyw gariad gŵr tuag at wraig. Does dim ysgariad yn bosib, dyw e ddim yn bosib. A hyd yn oed pan mae'r Cristion yn llwyr anffyddlon. Am 20 mlynedd, 30 mlynedd, os yw e yng Nghrist go iawn. Mae e dal yng Nghrist.
Ac mae mor saff, does dim byd yn mynd i wahanu fe o gariad Duw y Tad yng Nghrist. Dim byd. Dyw e ddim yn bosib. Does dim ysgariad yn bosib. Be bynnag a ddaw. Be mae'n dweud, a fel betai yn teimlo, mae rai fi bwysleisio hwn, mae rai fi esbonio hwn, mae'n dweud hyn, marwolaeth. Mae di meddwl am rhywbeth eitha mowr. Am ysgari, am gwahaniad yw marwolaeth. Mae'n rhywbeth clir i ni ddeall yn dweud. Achos mae marwolaeth yn tynnu bywyd o'r person. Mae'n ysgari bywyd o'r person. Ac mae'n tynnu'r person i ffwrdd o'i deulu a'i gyfeillion. A ni welwn ni beth y person yna to. Dyna yw marwolaeth, dyna yw'r chylltra marwolaeth, dyna pa mor fawr yw marwolaeth, dyna pa mor bwerus yw marwolaeth. Mae'n terfynu bywyd, nid oes bywyd ar ôl ar y ddeiar i'r person yna. Nawr, wrth gwrs, o pobl yn dweud bod falle chwaraewr pêl-droed yn syrthio ar y llawr a mae galon yn stopo curo am chydig amser yn dweud bod wedi marw. Wel, na, dwi ddim wedi marw, achos dwi ddim wedi mynd i dragwyddoldeb. Ond mae'r corff yn dechnegol, mae'r galon wedi stopo. Ond pan i ni'n sôn am farwolaeth, go iawn, mae'n ymwahaniad llwyr, yn dwi. Mae'n tynnu'r person yn llwyr i ffwrdd. Ac dyma i chi beth anferth. Mae'n siglo pob gronyn o fywyd o'r corff. Mae'r anadl yn mynd ac mae'n terfynu bywyd. Ac eto, nid yw yn gallu cyffwrdd iachawdwriaeth sydd yn Nghrist Iesu. Be mae Paul yn dweud, allwch chi dod â marwolaeth, y peth sydd fwyaf pwerus i ni meddwl. Ond dyw e ddim yn mynd i wahanu ni o Grist. Dyw ofn marwolaeth ddim yn mynd i gwahanu ni o gariad Crist a gariad y Tad. Dyw e ddim yn bosib. Ond wedyn mae'n dweud bywyd. Nid yw bywyd ei hun. Nawr mae bywyd, allwch chi ddweud, hyd yn oed yn fwy erchyll na'r marwolaeth. Achos mae bywyd yn fywyd cyfan. Os i ni'n byw tan bod ni'n ganmlwydd oed, dychmygwch 100 mlynedd bob dydd yn deffro ar y ddeiar yma. A'r ofnau, a'r siomedigaethau, a'r problemau, a'r temptasiynau. Dydd ar ôl dydd, ar ôl dydd, ar gwendid y corff, a'r holl bethau, rhestr hir dwedodd Paul wrtho ni, yr holl bethau sydd yn gallu digwydd yn ystod bywyd. Mae marwolaeth yn digwydd ar ddiwedd ein bywyd, ond mae bywyd yn siarad bywyd cyfan. Ond be mae Paul yn dweud, beth bynnag, pa bynnag dreialon, temptasiynau, siomedigaethau, ymosodiadau, amheuon o ddaw, a'r hyd taith bywyd i'r Cristion, nid yw e yn gallu gwahanu ni o gariad Crist. Dyw ysgariad ddim yn bosib, yn opsiwn. Pan yr arglwydd ar waith ar yr enaid, pan mae'r holl alluog wedi cychwyn y gwaith cyn i'r byd cael ei greu, does dim byd all amharu, achos mae Duw mor fawr. Does dim byd y mae Duw yn ei wneud yn methu. Felly pan mae e'n darparu iachawdwriaeth i'r enaid, does dim byd yn gallu siglo hwnna. Mae'n cyfeirio at angylion ac ysbrydion drwg, gellir dweud. O am frwydr yw hwn. O, mae hwn yn anodd yn diwedd Cristion. Pan chi newydd ddod yn Gristion, chi newydd bwyso ar fywyd a marwolaeth Crist, chi newydd erbyn yr hodd o ffydd i ymddiried yng Nghrist. Ac yna mae Satan yn anfon i ysbrydion drwg ac yn sibrwd i'r enaid. Ti yn Gristion, ti'n siŵr ti di credu? Ti'n siŵr ti di ymddiried? Nes ti weld sut nes ti ymateb bore yma? Ti'n galw dy hunan yn Gristion? Mae'r sibrydion yn dod, mae'r amheuon yn dod, mae'r ofnau yn dod. Ac os nad yw yn gweithio fel yna, mae'n dod â phobl eraill i ddod â cyhoeddiadau yn herbyn ni, ymosodiadau yn herbyn ni, a sibrydion yn cael ei dweud amdano ni, a pob math o bethau erchill yn cael ei dweud amdano ni, ac yn yr oes yma mae'r ffôn yn symudol, mae'r neges yn mynd. Chi'n gwybod beth wedodd ni bregethau, mae'n cael ei anfon ar draws y byd o fewn amrantiad fel yna, ac i chi'n meddwl, mae'r holl ofnau yma, a mae'r un drwg yn dod ar ofnau yma, un ar ôl y llall. Be mae Paul yn dweud, dim ots beth wneud Satan sibrwd. Dim os pa amheuaeth ddaw e, unwaith yng Nghrist. I chi'n saff am beth? Am addewid. Beth bynnag y cyhoeddiadau'r un drwg. I ni yng Nghrist. Am fygythiau, mae'n mynd mlaen, tywysogaethau, allai fe ddweud. Awdurdodau, llywodraethau.
Wrth i lywodraethau greu cyfreithiau sydd mor groes i air Duw. Ac efallai bod y Cristion dechrau teimlo'n simsan ac yn clywed am ryfeloedd. Ac chi'n clywed, mae bron iawn mae'r eglwys fwy benderfynol i ddarllen beth yw'r cyfreithiau newydd sydd yn anghywir, a mae'n peri gymaint o ofn a panig. Rhaid e-bostio'r prif weinidog ac yn y blaen. Chi'n meddwl am beth, a dyn nhw'n hofio. Wrth gwrs, maen nhw'n anghywir yn eu cyfreithiau nhw, ond cofiwch am Dduw. I chi'n saff yng Nghrist. Ac yma gorywch y cyfan. Cefalle bod e'n defnyddio ac yn caniatáu ac yn mynd i beri i ddeffro'r eglwys. Ni'n gwybod beth yw i gynlluniau fe, ond beth ddylen ni fod wneud pan mae'r tywysogaethau yma'r awdurdodau llywodraethau yma yn ei dwlu nhw, yn dod ar holl bethau yma lan ac yn peri dychryn i ni. Beth sy'n rhaid i ni cofio? Dwi'n saff yng Nghrist. Beth bynnag os yna nhw'n carcharu ni, i ni'n saff yng Nghrist. Dywed Paul, hyd yn oed beth bynnag a wynebwn, yr ofnau, beth bynnag arall, mae'r rhestr di ris, ddim amser fynd trwy popeth. Beth bynnag a wynebwn heddi. Mae heddi'n fawr, yn diwe, mae heddi'n ddwrnod mawr. Mae bob heddi'n broblem, yn diwe. Achos heddi, mae rhywbeth yn mynd i ddigwydd. A bore fori pan byddwn ni'n deffro, fydd yna heddi arall. A mae'r holl ddiwrnod, mae bob tristwch wedi digwydd ar y diwrnod sy'n cael ei alw'n heddi. Mae rhywun yn deffro yn y bore, mae'n heddiw. Y presennol. A mae'r alwad ffôn. A mae'r ddamwain, mae'r salwch, a mae'r tristwch, a mae'r neges. Mae pob math o bethau, mae'n digwydd heddi. Ond be mae'n dweud wrthyn ni, beth bynnag y tristwch, beth bynnag yr ofnau, beth bynnag sy'n digwydd heddi. Dwi'n ddiogel yng Nghrist. A wedyn mae'n dweud wrthyn ni, be bynnag sy'n digwydd fori. Rhag ofn bod hwnna ddim wedi dod yn ein rhestr ni. Achos, os chi fel fi, mae gen i ddychymig o beth sy'n mynd i ddigwydd fori. A'r diwrnod ar ôl. A mae'r ofnau sydd yn dod am y dyfodol. Be mae'n dweud wrthyn ni, peidiwch a gadael. Does dim byd sydd yn mynd i ddigwydd wythnos nesaf. Hyd yn oed y pethau mwyaf erchyll. Does dim byd yn mynd i wahanu ni o gariad Crist. I ni'n ddiogel yng Nghrist. Ni all ein methu ni, ni all ef ein gadael ni'n lawr. Ni fydd ei afael ohono ni byth yn llacio. Mae'r afael sicraf fri. Ond dwi? Mae e mor sicr. Mae afael ohono ni, dwi'n mae'n bosib i'w lacio fe. Sut bynnag ni'n teimlo, beth bynnag ni'n wynebu. Ond o Paul ddim eisiau gadael dim byd allan. Rhag ofn, achos i ni mor ddan, ond i ni gyd fel hyn, i'n dweud, ond, bydd am hwn. Mae wastad rhywbeth arall, ond wedyn mae Paul yn dweud hyn. Nac uchder, na dymder, nac un creadur arall ein gwahanu ni oddi oedd gariad Duw o'r hwn sydd yng Nghrist Iesu yn harglwydd. Does dim byd yn gwahanu'r Cristion o Dduw, y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Does dim byd, dwi'n mae'n bosib. Achos Duw sydd wedi trefnu fe. Petai ar sail ein cariad ni, wrth gwrs bod e'n bosib, ond Duw e ddim. Mae e gyd ar sail cariad Duw tuag ato ni, yng Nghrist Iesu, yr hyn a luniwyd cyn y byd. Wel, i orffen, gai ofyn y cwestiwn yma, beth yw cyflwr eich enaid chi? Fe ddwedodd Paul ar ddechrau'r adnodau'r testun, canis y mae'n ddiogel gennyf. Am neges y Cristion, pan yn teimlo'n isel, pan mae'r un drwg yn ein tynnu ni lawr, pan daw ofnau ar ein traws, unigrwydd y safiad efallai. Ond ydyw hwnna'n rhywbeth mawr. Achos pan mae unigrwydd y safiad yn gallu cael rhyw effaith arall yn diwedd, mae'n neud i chi gwestiynio yw'r safiad yn iawn. Cyn lleiad o ddiddordeb, cyn lleiad o bobl sydd yn mynd i debygol o ddod i'r oedfa neu beth bynnag, a chi'n meddwl, a dyw fy safiad un anghywir. A ydy'r pobl modern yma'n iawn. Mae rhaid llacio rhywfaint. Mae rhaid i ni newid rhywbeth. Mae rhaid i ni wneud y bregeth yn fyrach. Mae rhaid i ni wneud y llawer mwy caredig. Mae rhaid i ni ddod â cyneuon llawer mwy ysgafn. Mae rhaid i ni ddod â rhyw fand i mewn. Mae rhaid i ni cael y plant mewn. Felly beth am i ni ddenu nhw rhywsut neu gilydd.
Rhaid i ni ddweud, pidwch y phoeni bod i'n moesau, pidwch y phoeni bod i'n wahaniad o'r byd, ewch i'r cyngherddau, ewch i'r dawnsfeidd, ewch i'r dafan, yfwch eich gwyn, newch be bynnag eich chi moyn. Gwisgwch fel eich chi moyn, gwrandewch ar be bynnag chi moyn, gwyliwch be bynnag chi moyn, peidiwch a phoeni am y cwrdd gweddi, peidiwch a phoeni am y sil, peidiwch a phoeni am y cwrdd y pobl ifanc. Newn ni lacio ar y cyfan. A dyna be mae'r un drwg yn dweud. Achos mae'r safiad yn unig yn dweud, mae'n anodd. A ddaw neb i'r oedfa sy'n chi'n cario yma fel hyn. Os newch chi twicio rhywfaint, os newch chi newid rhywbeth, falle daw pobl mewn, a fe newch chi les, newch chi lot fwy o lles i bobl, a llwch chi ddod ar neges mewn rhywsut. Ond dyna sut mae'r un drwg yn gweithio. Pan ni'n teimlo'n unig yn y safiad. Wedyn, ni'n dod nôl i adnodau fel hyn, ac mor hyfryd yw cofio beth sy'n wir am y Cristion. A beth sy'n wir am ein proffes, fod y cyfan yno yng Nghaerdydd. Mae Duw wedi dweud wrthyn ni beth yw'r efengil. Mae wedi dweud wrthyn ni beth yw credu. Mae wedi dweud wrthyn ni beth yw canlyniadau dod at Grist. Mae wedi dweud wrthyn ni mae bod na ysgariad, fod na ymwahaniad, ond yr ymwahaniad yw o'r byd. Ond wedyn mae'n addo i ni, fyddai byth yn eich ysgaru chi. I chi unwaith chi yng Nghrist, fyddwch chi yng Nghrist am byth, a fyddai'n dad i chi, a fyddwch chi'n blant i mi. Ac yna mae'n atgoffa ni o'r adnodau yma, be bynnag a ddaw, i ni'n saff yng Nghrist. Does dim safle mwy cadarn, nid oes craig fwy diogel i sefyll arno na Cariad y Tadl yng Nghrist Iesu. Mae hwnna'n wir i'r Cristion, ond beth am y digred, beth am yr un efallai sy'n gwrando sydd heb bwyso yn llwyr ar Grist? Sut fod yr adnodau yma'n gallu fod yn help? Wel, mae'n her i chi. Fe ddyle fe fod yn ddeniadol i chi. Mewn byd llawn siomedigaethau a gofnau, dyma'r lle saffa i fod. Efallai bod rhai dal i geisio, i blesio trwy weithredoedd a chrefydd. Ond be mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, be mae Paul yn dweud wrthyn ni, na, nid dyna'r ffordd, fedrwch chi byth cyrraedd a bodloni'r safon y tad. Y mae'r cyfan yn seiliedig ar Cariad y Tadl yng Nghrist Iesu. Pidwch a gwastraffu amser yn trio plesio Duw gyda'ch gweithredoedd a'ch ymdrechion. Mae cadernid y Cristion yn llwyr ddibynnol ar Dduw yng Nghrist. Peidiwch pwyso ar y pethau eraill. A ydych chi'n gallu dweud gyda Paul, canis y mae'n ddiogel gennyf, os na fedrwch chi. Dewch ato. A fedrwch chi ddweud eich bod wedi'ch perswadio'n llwyr, na all dim eich gwahaniodd yw'r gariad Duw yr hwn sydd yn Grist Iesu ein harglwydd. Os na fedrwch chi, yna dewch nawr. Tra fod na gyfle, tra i fod yn agos efallai trwy ras a trwy cariad y tad yng Nghrist a cyn llunio'r byd. Efallai ni'n gallu dweud hyn, ni'n gallu dweud hyn i sicrwydd. Os oes na rhywun i gredu yma yn yr oedfa hon, neu os oes na rhywun i gredu sy'n gwrando ar y we, heddi, nawr, neu falle heno, neu wythnos nesaf, neu hymen mis ar y we. Yna beth ni'n gallu dweud yw, fe drefnwyd hynny cyn i'r byd cael ei lunio. Dyna pa mor sicr yw e. Os oes rwy'n ar dre nawr a pethau ni Cristion nhw'n gwrando ar rywsut wedi gwrando ar y bregeth yma ac yn teimlo pwysau pechod fel eogrwydd fel mynyddoedd byd ac yn dyheu am ateb ac yn clywed am y cadernid sydd yng Nghrist. Yna beth ych chi fod i wneud? Dewch ato, achos mae'r cyfarfod yna, chi ar y tren a'ch llys ffonnau a'r arglwydd cyn i'r byd cael ei greu o'r oedd wedi trefnu i chi glywed y neges yn y fan ar lle. Dyna i chi rhyfeddod yr efengil. Felly dewch ato trwy fod yn agos. Falle bod chi'n gweld eich angen, o'r diwedd wedi gweld mae amhosibl yw i chi achub eich hunan. Bod chi wedi dod i weld fod y dasg yn rhy anodd. Ond o'r diwedd, bod chi wedi dod i weld bod Duw y Tad wedi darparu ffordd i achub pechadur ac hynny trwy ei fab Iesu Grist. Mae dyna'r unig iachawdwriaeth, dyna'r unig efengil. A beth sy'n rhaid i chi wneud yw dod ato, dewch ato, cyffeswch, pwyswch arno, credwch yno. Y darlun i ni'n rhoi bob tro i'r un ysgrythurol, dewch at droed y groes. Achos wrth droed y groes, fe welwch chi ddarlun o Grist a fi oedd byw bywyd perffaith yn eich lle.
Fe welwch chi mab Duw ar y groes. Ac fe welwch chi'r ffynon sydd yn cael ei hagor, ac fydd e'n dweud, dewch i olchi bob staen i ffwrdd. Credwch yno. Ond y peth yw, gan bod chi wedi dod at droed y groes, beth sy'n mynd i ddigwydd yw hyn. Fe fydd yr ysbryd glân yn rhoi rhodd o ffydd i chi. I gredu ynddo. Mae'n barod wedi'ch tywys eich traed chi at y groes. A rhywsut, falle bod chi'n sylweddoli, ond fyddwch chi'n clywed y neges, credwch, a fyddwch chi'n meddwl, sut dwi'n gallu credu yn Iesu Grist? Dwi wedi trio gymaint o weithiau, dwi wedi methu, ond rhywsut nawr dwi wedi gallu credu yn Grist. Achos i chi wedi derbyn yr rhodd o ffydd i gredu. Ac wrth ddod yn ei gariad, i chi'n dod yn eiddo iddo fe. A mae'r cyfan oherwydd Duw y Tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Dyna'r efengyl. Pewch ac gwastraffu amser a bod i roi negeseuon am beth yw bod yn dda, beth yw bod yn neis, beth yw helpu pobl eraill, beth yw helpu tlawd, trydydd byd, holl beth yna. Nid dyna'r efengyl. Mae hwnna'n ganlyniad yr efengyl, fe hwnna lle ni sôn o beth eraill, mewn ambell i bregeth arall, fan hyn fan draw, ond dim sicr ddim yn rhoi teitl arno fe, ond byddwn ni'n gallu cyfeirio sut rai dylen ni fyw yn y byd yma, ond nid dyna'r efengyl. Yr efengyl yw hyn, dewch at Grist. Pam? Achos dyma yw'r ffordd y trefnodd Duw y Tad. A dyma'r unig ffordd. Ac unwaith i chi yng Nghrist, dyma beth sydd yn wir amdano ni. Dyma i chi'r hyder, dyma i chi'r cadernid. Canis y mae'n ddiogel gennyf. Na all nac angau, nac einioes, nac angylio, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau ddyfod, nac uchder, na dymder, nac un creadur arall ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yr hwn sydd yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd. Ac yn gweddio, o aid yr hyfryd wawr ar led. Tyrd tywat y lan ysbryd arnom, gweithio'n rymus unwaith eto yn y dyddiau blin tywyll yma. I ni'n gweddio bydd na rai yn dod at droed y groes, hyd yn oed heddi. Tyrd bendithio ni nawr, cadw'r un drwg i ffwrdd, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.